Tena susah. Sikontu pakkasia punna manre taua ciccini. Daripada maeng jama-jama muterki napanynyarjaki yekki. Jadi ciccini ka. Oi. Ngapa kosseng kodonge? Apa injo nukana? Iya, apa kukana sse, gitu. Tena susanu. Apa nupakanrei bainenu punna tena numanjama-jama? Injo mae kukua mako jama, ya, tapi kusanging injo mae cinike. Ngapa punna cicini taja deh. Kamana ko jama-jama, ikau tu sanging mari-marinu mami. Ih, kacicini kirong, sampe pi kodonge. Cini-cini. Apa nanu jama-jama, mako jama-jama. Punna sanging nappakamma jako tenang. Cicini kirodonge, kasampe. Apa? Iya injo nai nasareko doe'. Iya injo nasareko doe'. Ah. Mako jama-jama ta, bangung mako untu nai', eh. Menteng mako. Iya, kodonge, iya. Ka menteng mako, ih. Nah, tu kawajika. Menteng mako. Mantaki cicini. Mako jama. Kularoi jaki, iya. Mako jama-jama. Mako jama-jama.